Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Shalom, Om Swastiastu. Salam kebajikan, namo buddhaya. Salam perubahan, salam sehat tanpa narkoba. Salam war on drugs. Saya Kombes Pol Dwi Firta YAPSIK MM, selaku Kepala BNN Kota Samarinda, ingin memberikan informasi kepada seluruh warga Kota Samarinda bahwa saat ini dengan era digitalisasi, BNK Samarinda telah membuat terobosan inovasi dalam rangka peningkatan pelayanan kepada masyarakat yang ingin membutuhkan pelayanan BNN Kota Samarinda melalui aplikasi Si Pesut, sistem pengaduan, edukasi, dan informasi terpadu. Aplikasi ini hadir dalam rangka menggelorakan kampanye semangat perang terhadap penyalahgunaan narkoba dan sekaligus untuk mempermudah akses masyarakat Kota Samarinda yang ingin membutuhkan pelayanan BNN Kota Samarinda. Aplikasi ini berisi tentang semua aktivitas BNN Kota Samarinda seperti profil, visi misi, tupoksi, seksi bagian, edukasi, himbauan, kampanye, inovasi program kerja BNN Kota Samarinda, dan berita terbaru update tentang penyalahgunaan peredaran narkoba. Aplikasi ini juga berisi tentang layanan pada masyarakat seperti layanan permohonan tes urin, permohonan dilakukan rehabilitasi, permohonan asesmen terpadu, permohonan untuk magang, permohonan untuk menjadi narasumber, permohonan untuk sosialisasi kampanye deteksi dini, dan pengaduan masyarakat apabila mengetahui di lingkungan sekitarnya telah terjadi penyalahgunaan peredaran gelap narkoba. Aplikasi ini berbasis Android dan bisa diunduh oleh semua masyarakat secara gratis di aplikasi Play Store. Semoga dengan adanya aplikasi Si Pesut ini bisa dimanfaatkan semaksimal mungkin oleh masyarakat Kota Samarinda untuk memberikan pelayanan terbaik kepada masyarakat Kota Samarinda dan sekaligus membantu kita dalam mewujudkan Kota Samarinda yang bersinar, bersih dari narkoba. Terima kasih. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi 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 Om. Salam perubahan. Salam sehat tanpa narkoba. Salam war on drugs.